Tagon, Dec Du, è la parta tru disoligio in Amsterdamo. Felician comenzon de la semaino, carai. Do, ci sema infine mi ordigi si omette mia in havajoin, pos la translocigio, cai retrovis hazarde. Ma il nuovo numero della Gazzetto, revuo che non ne existas più, tiu numero estas la numero 101 el marto 2004, kai mi tutte ne memoris che mi scribis letteron, facte. Tiam, kai ja, kai mi diris tiam, tempo flugas ankaŭ por l'Esperanto movado. Estas strange relegi propra in vorto in kiu in oni forgesis intertempe. Kai ja. Do, mi volas diri che in citiui malfacile momentoi la covima ondo in Europa estas cie cae grava retrovi esperplenan momenton della pacientezzo fare de vi mem donas lo mi novan forton kai do mi salutas vin kai lasas vin alla medito volas montri l'elementon de mia covrilo dell'anto meditoi estas sur mia tablo. Kai lo mi estas la simbolo de ĉi tiu stranga epoko, kiun mi daŭre konsideras eksterordinara kaj nenormala. Bone, mi lasas vin al la medito, estu sanaj, estu fortaj, estu esperplenaj. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur essenza el tiro el traktaĵo Gentoj kaj lingvo internacia 1901. Zamenhof iom post iom detruas hipotezojn subtenantai la pretendon che existas diversae rassoi. Cai fin fine diras che existas diversae gentoi, sed ne rassoi. Cai ie pagio 350 li fin fine donas sian respondon al la demando. Do, ne forgesu che li parolis alla congresso della rassoi. Do, li diris alla congresso della rassoi che rassoi ne existas. Do, estas tiam interessa fero. Kio do estas la vera causo della intergenta disezzo cae malamo? El cio cium mi supre montris, oni povas iam vidi che malgrau ciae quasau scienzae teorioi pri rasai apartajoi, climatoi, hereda sango, cotopo, la verae muroi, inter la gentoi, la vera causo de cia intergenta mal amo estas nur la mal samezzo della lingvoi cae religioi. Precipe la lingvo havas tian grandegan cae prescau exclusivan rolon
en la differenzado de la gentoi, che en calcae lingvoi, la vortoi, lingvo, cae, gento, estas plenai sinonimoi. Però facte tio pensigas al mi pri la itala, char ogni parola pri la itala lingvo, cae la itala estas de la italoi, compreneble, sed ne compreneble, facte, existas ancao la svis italoi, do, ili nestas italoi, ili estas svisoi, sed parolas la italan, do. Cae ja, do citie, ogni povas compreni la causon malantao la du paralelai proiectoi de Esperanto, de Zamenhof nome Esperanto cae homaranismo, hilelismo antaue cae poste homaranismo. Cae do, mi pensis longa tempe che tivi vortoi estis tute, ni diru, ex modai cae ne plu actualai. Tamen mi vidis en Facebooko kelkaj diskutoj inter esperantistoj pri la ekzisto de la rasoj kaj do tio estis vere stranga konstato, kaj pro tio mi decidis legi tiujn vortojn. Kaj eble oni povas ne konsenti kun la analizo de Zamenhof pri la kaŭzoj, do eble estas aliaj kaŭzoj. Laŭ vi povas esti, sed ni devas ĉiam pensi pri tio, ĉar kiom da problemoj, tragedioj fontas el tio, inter genta disezzo cae malamo, por usi la vortigoin de Zamenhof. Estas nun pandemio tra la tuta Europo, cae se ni ne cunlaboras, mi simple ne plu vivos kiel socioi, do ili estas tre actualai. Do mi varme speras che homoi malfermu sia in oculoin antau la urgio forigila malamon kai comenzi vere cun labori por pluvivi la nunan situazion. Coran dankon, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.